Alt, orta ve üst gelirdeki öğrenciler arasında bir deney yapılıyor bir okulda. Ve burada okuma becerileri karşılaştırılıyor. İlk sene, daha 1. sınıfın başındayken okuma becerileri arasında çok az bir fark var. Zengin öğrenciler bir tık daha önde ama çok küçük bir fark. Bundan 4-5 yıl sonra tekrardan karşılaştırıyorlar ve ortaya çıkan şey şu. Aradaki fark neredeyse 2'ye katlanmış. Neredeyse 2'ye. Bu küçük bir fark değil. Bunun sebebi şu. Zengin öğrenciler, daha düşük gelirli öğrencilere kıyasla yazın eğitim almaya devam ediyorlar. Okuma becerileri daha iyi gelişiyor bu yüzden. Başlık seni biraz gücendirmiş, alındırmış vesaire olabilir ama az çok nereye değinmek istediğimi anlıyorsundur. Yazın bu kadar fazla zamanın varken buna sırf tatil gözüyle, full gezme, eğlenme gözüyle bakmak gerçekten aptallık. Hayatını boşa yaşamak. Bu sadece yaz için de geçerli değil ama yaz elimizde bulunan en büyük tatil aralığı. Özellikle öğrenciysen elinde daha büyük bir tatil yok. Hafta sonları var, bayramlar var, onlar var, bunlar var. İyi, hoş ama en büyük elindeki tatil fırsatı yazın. Ve sen yazını iyi değerlendirmezsen toplumdan nasıl sıyrılacaksın? Nasıl kendini öne atacaksın? Diyelim bir mühendissin. Diğer mühendislerden daha öne nasıl geçeceksin? Kendi eğitimini vermezsen, kendi kendine. Senin tek okulda yaptığın, okulda sana verilen ödevler yetmiyor. Ki illa bunun için öğrenci olmana da gerek yok. Çalışan bir insan da olabilirsin. Hafta sonuna girdiğimiz zaman genelde şöyle bir şey söyler. Of işte hafta sonu geldi, tatil vesaire. Ve şey düşünüyorum. Ulan bana her gün aynı. Tamam, hafta içi belki okulum oluyordur, hafta sonu okulum olmuyor ama elinde sonunda o 24 saati atıyorum 8'i 9'u uyuyorsam geri kalan zamanı bir şekilde işle ya da ne bileyim arkadaşlarımla buluşacaksa hep bir şekilde doluyor yani. Hiçbir zaman boş kalmıyor. Ve ben son 3 yıldır falan asla tatil geliyor diye düşünmedim. Ya da işte tatil var işte şimdi yatabilirim gibisinden. Ya da işte istediğim o dizi vardı şimdi izleyebilirim. Ya da istediğim o film vardı gidip izleyebilirim. Bunlar gerçekten zaman kaybı. Hazır gençsin. Yani senin bir dağı ortadan ikiye ayırabilecek kadar gücün var. Bunları iyi kullanman gerek. Ben sana işte full çalış, işte sürekli grind modda ol. Asla işte gidip arkadaşlarına eğlenme demiyorum. Arkadaşlarına eğlen. Hatta yap bunları. Gerçek hayatta yaşa ama. Şu an eminim ki şeyi fark etmişsindir. Dışarıdayım. Ve daha önceki videolarımı izlediysen daha çok odamda çekiyordum. Hatta hep odamda çekiyordum. Ama bu ambiyans daha güzel. Her ne kadar şu anda muhtemelen popom ıslanmış olsa da çünkü çimler ıslak. Sabahın erken saatlerindeyiz. Ama yine de birazcık ferahlatıcı bir ortam. Belki birazcık esiyordur, belki biraz ekstradan arkadan ses geliyordur ama yine de odada olmasından daha iyi. Çünkü insan olarak biz buna programlandık. Dışarıda olmaya. Sosyal canlılarız. Tüm gün odada kapana kısılmaya değil. Zamanını iyi değerlendirmen lazım. Özellikle gençsen. Şimdiye kadar belki de düşünmüşsündür bunu ya da düşünmemişsindir. Hiç sorun değil. Zararın neresinden dönersen kâr. Ben bunu yaklaşık 3 yıldır yapıyorum ama hiçbir pişmanlığım yok. Çünkü en azından bunun belli bir noktasında fark edip bu hatamdan geri döndüm. Ben de mühendislik öğrencisiyim ve diğer mühendislerle olan aramdaki farkı kapatmam gerektiğini ya da farkı açmam gerektiğinin farkındayım. İlla mühendislik okumana gerek yok. Dediğim gibi okumana bile gerek yok. Kendi iş yerinde insanlar da olabilir bunlar. İşte atıyorum bir işin sahibisindir. Diğer işletmeler de olabilir. Diyelim ki takı satıyorsun, toka satıyorsun. Diğer tokacılardan daha iyi ne satabilir? Hayatın gerçekten çok kısa ve bunu küçük zevkler, kalitesiz zevkler peşinde koşarak harcama. Benim sadece senden istediğim şey şu. İleride dönüp baktığın zaman iyi ki bunu yapmışım. Bundan dolayı kendime minnettarım diyebilmem. Şu an mesela 2-3 yıl öncesine bakıyorum ve yaptığım şeyler hakkında gerçekten de minnettarlık duyduğum ve duymadığım şeyler var. Bunlar sadece öyle boşuna safsatadan oluşmuyor. Kendi tecrübelerimden buraya aktarmaya çalışıyorum. Yani zamanda iyi ki spora gitmişim ki şu anda hala güzel bir alışkanlığım var ve eskisine göre, eskiden olduğum vücuda göre en azından daha fit bir vücudum var. Ya da bunu geçiyorum. İyi ki okuma alışkanlığı başlatmışım ki kendime bazı değerler yüklemişim. Ve bir önceki videolarıma bakarsam bazı insanlar bana teşekkür ediyor işte. Bana farklı bir perspektif kattın. Bunları daha önce düşünmemiştim. Ağzına sağlık gibi. Bazı insanlara bir yararım var. Sadece kendimi geçtim etrafımdaki insanlara. Etrafındaki insanları geçtim internet sayesinde uzaktaki insanlara bile. Ve şu anda gün içerisinde yaptığım belki de %70, %80 için ileride kendime minnettar olacağım. Bundan da eminim. Ve gün içerisinde bunları ne kadar çok doldurursan, ne kadar faydalı şeyler yapmaya çalışırsan kendine ve etrafındaki insanlara emin ol ileride o kadar mutlu olacaksın. Belki bunun farkındasın, sadece başlayamıyorsun ama sorun değil. Ya da şimdiye kadar başlamadığın için bu konuda mutsuz olmana gerek yok. Hiç kimse zaten annesinin karnından işte bunları yapacağım diyerek doğmadı. Ama bunun farkına ne kadar erken varsan o kadar iyi. Sadece küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Hazır yaza girdik, hatta yazın ortalarına doğru gidiyoruz. Ve hala yazını böyle geçirme. Tüm gün elinde telefonla kaydırarak geçirme. Güzel anılar biriktir. Hem arkadaşlarına hem ailenle. Dizi film izlemek ya da sağda solda boş işlerle uğraşmak zaman kaybı diyorum ya. Bunları yapacağına mesela gidip anneni arayabilirsin. Onunla güzel bir konuşma geçirebilirsin. Babanı arayabilirsin. İçini dökebilirsin. Dediğim gibi illa çalış demiyorum. Sadece vaktini olumlu, hayatına daha çok
pozitif yönlerde etki edecek şeylere zaman ayır. Oyunlardan zevk alıyor olabilirsin ama artık zevk alacağın şeyleri kafanda bir şekilde değiştirebilirsin. Ben kitap okumaya bayılarak büyümedim. Ama artık kendimi öyle bir alıştırdım ki, öyle pozitif düşünceler ortaya koydum ki kitap okuma hakkında. Artık onu okurken zevk alıyorum, oyun oynarken almıyorum. Asıl olay da burada yatıyor zaten. Bunu ne kadar erken üstüne çalışmaya başlarsan emin ol o kadar hızlı gelişiyorsun. Ben geçen yaz o kadar fazla şey öğreniyordum ve o kadar sık öğreniyordum ki her hafta böyle arkadaşlarıma, babama, anneme bilgiler aktarıyorum ve hani insanlar şey diyor, oğlum bunları nereden öğreniyorsun? O kadar hızlı karakterimi değiştirmeye başlamıştım ki, o kadar hızlı öğrendiğim şeyleri, o kadar hızlı bilgi edindiğim kaynakları değiştirmeye ve arttırmaya başlamıştım ki hani gerçekten 2 hafta önceki tuttuğum günlüklere bakıyordum, şu anki günlüklere bakıyordum. Arada dağlar kadar fark vardı. Yazdığım şeyler konusunda, yaptığım çalışmalar konusunda. Çok derin bir kişisel gelişim zamanından geçmiştim. Çünkü zamanım çok fazla boldu ve değiştirecek, üstüne çalışacak çok fazla şey vardı. Ki muhtemelen senin de var. Ve bu yüzden benim zamanda yaptığım gibi hatalarını yapmana devam etmeni istemiyorum. Hazır zamanın var, bunu iyi değerlendir. Videoyu beğen ve yorum at ki hem algoritmayı desteklemiş olursun, hem de senin gibi düşünen insanların artmasına yardımcı olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.